Jorhat bypass highway te aji ekjon pra Naga manu taxi driver ke dao pra attack kuria te driver jokhom pai kena Jorhat Medical College te treatment kuri ase. Etu mamla te police khan pra investigate kuri ase aru exact attack kuria reason to jane nai. Accused to polai ja jani paise aru police khan taike trace kuri ase. Etu hadsa kenika hoise passengers khan pra koa sabo. Ase Jorhat National Highway kuntu Dibrugarh Tinsukia connected aru ekta shocking incident olop deri agete moikhan Hornbill TV te telecast korise. Shocking incident ki ase kole AS 33 C 1603 itu traveler Dimapur pora Mon passenger loi kene jai thaka ekta traveler ase. Aji morning te Dimapur pora ahi kene Mon jai thaka time te National Highway itu Maluali bypass koi Jorhat laga kuntu 37 highway thik kinar te thaka sab National Highway ase. Aru towards itu Dimapur pora Mon ahai thaka ekta traveler. Aru itu traveler logote ekta unfortunate incident ki hoise kole ekta miscreants ahi kene itu traveler ke overtake kori kene ekta dao pora yate laga driver ke yate pora attack kora laga khobor moikhan already paise. Aru itu driver etia Jorhat Medical College te public pora loi jai kene taike treatment kori thaka bi khobor paise. Besi bhag tai bleeding hua karne manu khan yate pora instant uthai loi jai ase aru ami khan already police ke inform kora pisote police etia ahi kene interrogation kori ase aru already culprit laga ekta video footage passenger pora lua tu Hornbill TV te apuni khan dekhi ase. To passenger khan yate thakibo, moi hudi sabo. Sister, apuni aji morning te itu incident hua timing tu kiman thakise aru apuni khan towards kot pora ahi thakisile, keneka jai thake, olop Hornbill TV la viewers ke details koi dibi. Acha, man do Kohima ba aha ase. Incident happen hua to exact time to najani, hoile bi around 12 olop par hoina thakibo ne. To man sob passenger khan to dukh pai na khomai na thakishe. And then man olop awaz hunishe overtake kura karne. To achanak rukha karne ki hoishe no ene saishele ekjon duijon thakishe. To ekjon to dao dhuri na aina thakishe. To man sa time bi ene mari ni jai jaishe tan. Ki karne apuni, ki karne tai eneka korise koi kene? Kiba jhagara hoisile na overtake koribole naha na horn mara na kineka hoise etu apuni khan jana nai? Jhagara kura bi nohoi, tan ke jaga dia nai ena koise, but then we can see that jaga iman dangor ase, man tu jaga di nai bera ase, tan ke jaga dia nai koina, tan pai overtake kurina, direct dao pai attack kurina polai jaise. Dao pora attack kori kene polaise. Yes. Acha. Aru yate sister pora koa nisina ekta miscreants kobo moikhan etia gari ki karne takhan overtake korise na dusra kiba cause ase etu interrogation te ulabo, but takhan pora koa tu Kohima pora Mon te jai thaka time te National Highway 37 etu kuntu Jorhat bypass ase, Jorhat bypass laga thik etu exact location kole Assamese pora Maluali bypass koi, aru Maluali bypass bhitor te din laga 12 baji Jorhat Superintendent of Police, please attention and look this matter. Etu Jorhat bypass tu public safety laga kotha, security laga kotha, jetia moikhan safety laga kotha koi, etu Naga manu public, Assam public eneka kotha nohoi, public safety. We are really concerned. If you are really concerned about public safety, Jorhat nisina jaga te bypass te eneka din dahare ekta incident hua tu ekta shameless kotha ase, shocking kotha ase. Jorhat police etu keneka investigation koribo? Already culprit laga kuntu dao dhori kene thaka visuals aru etu passenger pora lua tu etia media khan te, TV khan te circulate hoi ase, aru ekta gari pora ahi kene tai overtake kori kene yate ki reason te manu ke katise, etu Jorhat police bhal pora investigate koribo lagibo, justice dibo lagibo. Aru Hornbill TV etia etu khobor pa pisate yate spot te pahunchise. To ekjon kokai ase, etu kokai ke bi moi ekbar hudi sabo, apuni ahi thaka time te already sister pora tu koise, hoile bi aru keneka keneka yate log pai thakise apuni? Acha, ami tu passenger ase, ami Kohima para aha ase. To mohan tu morning te, morning para move kura hua para aman Sirunachan te bhat khaise. Bhat khai na mohan tu dukh pa para mohan rest kurina khumai thakise. To khumai thaka time te etu ama khan hala kurina thakise. Ina nakuribi, ina nakuribi, ina hala kurina huna para mohan bi enia utha ase, khumai jai na dukh pa para. To utha time te to tai dao thakise. To mas kata la. To etu para mohan tu last seat te boha hua para sob tu dikha nai. Enika utha tu nakati, ina nakuribi, nakuribi, kotha para kobi. Aman passenger khan te morom kuribi, ina nakuribi koa ke tai rukhi jaise. Etu para rukhise niki mohan ina bhabise, aro ahi kena kati dise. Tai log ekjon manu thakise. To tai sati para bi rokhaise, hoile bi tai ke dao ase. To mohan bi khali hat para kina najai. Ina hona katise, mohan passenger khan bi bus etu gari para na ola age ke polai jaise. To ekta etu maiki passenger para tai video half loise. Etu hi ase. Acha. Etu kiman baji nisina incident hua? Asle aman timing tu najane. Aman bhat khabole around 10 te rukhise, Sirunachan te. Tate para move kuri ja ase. Etu para mohan timing khan te sabole para nai. Video ke tu pai jabo, timing khan na. To etu kati na polai jai, tai la face bi dikhi. Juntu driver yate thakise, etu driver tu kote loi jaise? Etia tu tai khan ahisile, mohan logot ekta passenger bi loi kena etu bus dip tai khan counter khan pra manu pathai na tai khan etu kiba pharmacy jaise, etu tate naparo koina etu medical college te jabole ase koina tate jai ase. Hoi. Aru etu Hornbill TV te apni khan koa passenger laga statement tu hunise, aru eta shocking incident moikhan kobo Jorhat bypass te. Etu incident ki karne hoise, ki ase, etu police thoroughly investigate koribo lage, aru public laga safety concern laga kotha ase. Etu din dahare 12 baji te ekta traveler te keneka manu ahi kene dao loi kene public ke attack koribo, aru etu case upor te Jorhat Superintendent of Police keneka etu observe koribo, nohole bi etu thoroughly investigate kori kene public safety laga concern ani dibo. Etu moikhan Hornbill TV bi nojor rakhibo, aru etia various news channel khan ahi kene public khan ke hudi ase, aru huda time te public khan ekta kothai koise, ki reason ase najane, kunuba manu ahi kene ghumai thakise, nohole bi yate aha time te dao lai direct ulai kene, aru already ekta visuals moikhan passenger pra loi kene dia visuals dikhise, kote dao tu strictly dhori kene aru driver ke attack kori kene polai. Etia shocking aru shameless incident Jorhat bypass te. Jorhat police laga ekta team etia apni khan television screen te dikhise, takhan thoroughly investigate koribole ahi kene ase, aru we hope olop time bhitor te etu culprit ke arrest koribo paribo, aru etu culprit ke arrest koribo lagibo. Ki karne neighboring state Nagaland pora aha passenger aru neighboring state te thaka kunuba manu eneka ahi kene Assam laga area te, Assam te eneka ki reason ase, etu police laga inquiry te janibo. Hole bi ki reason te thakile bi eneka attempt to murder e kobo, etu ekta dao loi kene ekta kati dia laga incident tu district administration bi ki style te lobo aru keneka takhan public laga safety nimite kam koribo, etu moikhan etu observe koribo. Etia Hornbill TV 2 baji adha hoise, etu traveler usor te khara ase aru etu laga kuntu driver, conductor logote moi kotha kori, driver ke kotha koribole moi para nai, hoile bi kunba public pura phone uthai kene koise, besibhag bleeding hoi kene thaka pura tai ke etia matha te bi bishi dangor jokhom hoise koi kene koi ase, aru tai treatment te ase. Etia etu gari district administration pura keneka responsibility loi kene public laga safety concern upor te etu takhan ki activities koribo, etu moikhan sai thakibo. Aru etia still initial stage te moikhan Hornbill TV ahi kene report pa tu statement passenger pura koa hisab te public tu ahi thakisile Kohima pura Mon jai thaka, aru etu Jorhat bypass usor te ekta commercial gari ahi kene dao loi kene takhan ke driver ke attack kori kene polai ja la kotha koise. Aru etu upor te Jorhat District Administration Superintendent of Police ke moikhan request koribo, as soon as possible etu culprit ke detect kori kene neighboring state pura aha public khan ke justice dibo lage koi kene moikhan bi demand kori ase. Aru Hornbill TV la viewers khan ke initial stage laga development ki ase koile, investigation is going on, culprit kun ase etu punish hobo lagibo, aru yate Hornbill TV etu strictly etu upor te nojor rakhibo. To ena kori kene ekta driver kuntu jokhom hoise, hospital te ase, tai ke etia treatment karne loi jai ase, aru others public khan eneka jaga te ase, aru takhan statement dia hisab te ekta manu kuntu dao loi kene ahise aru direct ahi kene overtake kori kene etu traveler laga driver ke attack kori kene jai jaise. Etu manu etia spot te nai, polaise. Etu upor te ki step lobo, etu khan moikhan next bulletin khan ke apni khan ke update ani thakibo.